Mądrość Syracha. Robotnik pijak nie wzbogaci się, a kto ma za nic małe rzeczy wnet podupadnie. Wino i kobiety wykoleją mądrych, a kto przylgnie do nierządnic, będzie bardziej bezwstydny. Padnie łupem zgnilizny i robaków i zatraci się dusza zuchwalca. Roztropność w mowie. Człowiek łatwowierny jest lekkomyślny, a kto grzeszy, wyrządza krzywdę swej duszy. Kto ma zadowolenie ze swych namiętności, będzie potępiony, a kto nienawidzi wielomóstwa, uniknie nieszczęścia. Nigdy nie powtarzaj słów zasłyszanych, a nic na tym nie stracisz. Nie mów ich ani przyjacielowi, ani wrogowi. Jeśli to nie będzie grzechem dla ciebie, nie wyjawiaj, gdyż wysłuchają, ale unikać cię będą, a w swoim czasie okażą ci nienawiść. Posłyszałeś słowo? Niech umrze z tobą. Nie obawiaj się, nie rozsadzi ciebie. Głupi z powodu słowa usłyszanego czuć będzie boleści, jak rodząca z powodu dziecięcia. Jak strzała tkwiąca w mięsnym udzie, tak słowa we wnętrzu głupiego. Upomnij przyjaciela, aby tak nie czynił, a jeśli by uczynił, by już nie powtórzył czynu. Upomnij bliźniego, aby tak nie mówił, a jeśli by już powiedział, aby nie powtarzał. Upomnij przyjaciela, często bowiem rzuca się oszczerstwa i nie wierz każdemu słowu. Czasem się ktoś poślizgnął, ale nieświadomie, i któż nie zgrzeszył swym językiem? Upomnij bliźniego swego, zanim mu grozić będziesz, i dawaj miejsce prawu najwyższego. Prawdziwa i fałszywa mądrość. Cała mądrość bojaźń Pana, a w całej mądrości jest wypełnienie prawa. Nie jest mądrością znajomość złego, i nie ma roztropności, gdzie się słucha rady grzeszników. Jest przemyślność, a jednak budzi wstręt. I bywa głupi, który źle na mądrości wychodzi. Lepszy jest mniej zdolny, ale bojący się Pana, niż bardzo mądry, co przekracza prawo. Jest wybitna przemyślność, a jednak jest niegodziwa. A bywa też taki, co używa podstępu, by ujawnić słuszność. Jest przewrotny, skrzywiony ze smutku, a wewnątrz pełen fałszu. Ukrywa twarz, udaje głuchego, aby, gdy nie będzie poznany, wziąć górę nad tobą. A jeśli słabość sił powstrzymuje go od grzeszenia, gdy znajdzie sposobność, będzie źle czynił. Mąż bywa poznany z wejrzenia, z wyglądu twarzy poznaje się rozumnego. Ubranie męża, uśmiech ust i chód jego mówią o nim, kim jest.